Untuk Wih, kerupuk is warnane. oh ini panas sowe ya Iki mau sapa bongkeng wis kepiro iki? Kepiro, Boy? Badan sakit-sakit sama batuk-batuk. Ya, ini ada batuknya. Ini musim hujan ya, teman-teman. Jadi banyak yang masuk angin tadi keluarnya. Saya dari kemarin mijet itu orang keluarnya masuk angin sama batuk itu, teman-teman. Mudah-mudahan nanti langsung sehat ya. Langsung saja tidur, Pak Katlan. Bud, injengen ketok jelas. Kurung apa harus muni klethuk ya. untuk Wih, kerupuk is warnane. Kan sampai retak ini. Wah, enak ini aman. Wah, keras sekali ya. Ya, keras sekali ya teman-teman, ini udah lama nggak dipijit ya Pak ya. Udah lama nggak pijit ini jadi ini kretek-kretek semua ini suaranya. Saking capeknya ini jadi bapaknya ini kerja tiap hari sering nganter orang malam-malam semacam ojek jadi becak apa tapi dia pakai kalau becak online nggak apa boleh jadi kalau dia ada kan becak online jadi bapaknya ini sering nganter jauh-jauh kadang lupa nggak pakai jaket itu makanya jadi masuk angin ya teman-teman. Usahakan kalau keluar malam itu kalau jauh pakai jaket tuh yang parasut ya yang kayak semacam jasudan jadi nggak tembus ya teman-teman. Kalau pakai yang kain itu tembus ya teman-teman. Nah ini keras semua nih Masya Allah. Mudah-mudahan nanti sehat setelah dipijit biar bisa kerja nariknya lancar. Ini keras sekali nih. Jarang kena pijet ini ya. Ini entong-entongnya giat no jadi bocor. Seneng nak koncone kesekso. Ini nanti pas batuk lihat nanti kalau kena kerok ya teman-teman itu biasanya gosong merahnya teman. Soalnya ada angin yang di situ kan. Pak Ket, sobo. Pak Ket ini batuk udah lama ya teman-teman. Ini musim hujan ya. Jadi batuk lama nggak hilang-hilang. Nanti mudah-mudahan setelah dipijat batuknya hilang teman-teman ya. Anginnya itu bisa gara-gara angin masuk angin ya teman-teman. Domongnya korbannya kok sampai salam di sini. Ini wah kretek-kretek Masya Allah ini. Bapaknya ini benar-benar kecapean ya teman-teman. Demi mencarikan uang anak istri ya teman-teman, bekerja siang malam ya. Jadi ini kan keras sekali nih. Ini di sini tempatnya ini. Kan sering
duduk di perjalanan ini, nah ini merengkel-merengkel teman-teman. Ini kalau dibiarkan bisa jadi penyumbatan ya, apa, peredaran darah nggak lancar. Nah sini juga ini jadi kayak ada kayak gumpalan-gumpalan itu harus dihancurkan ya, dilebur ya, biar untuk melancarkan peredaran darahnya ya teman-teman. Nah ini sampai kertuk-kertuk semua. Oke. Potnya nggak siap dulu. Enak bisa pupu di tek-tek ngenteng. Tembus ya. Oke, bless, sip, aman. Ini semua apa sih Kak Tis? Sawi gak di Lombok gak dirasa. Lombok gak dirasa bos sih. Sampai tak watuk ya bos ya. Watuk ikan. Yang kena angin soalnya ini. Aku tahu sak ulan itu ya. Watuk Aku pernah orang bulan loh. Orang bulan. Tangannya yang gede, Pak. Atasnya mergo nyolot di Malaysia bareng. Balik. Mengarep tangannya. Iki rada nengarene Pak. Nyataan iki. Set tuh. Wis maju tangannya. Nah. Kita no. Kita. Itu sih. Lah sesuk ngubur isu kok ngubur sih lho. Iya. Sesuk ngubur. Oh iya. Nah ya. Ngubur sih ya. Sampai tua. Ya berarti terus langsung. sak Hampir sesuk kuburan. Nah. Matan kota tok. Jam itu ngubur ya. Lah iya tengah-tengah nek krono sik ya. ketuk-ketuk Apa ya piye keputusannya? Apa langsung jam 6 terus langsung berpisan tak sholat malah. Lah iya. Enak ya mari sholat langsung gua alat ya. Melayat kan gua alat bisa. Gini, tengok. Ini yang bikin batuk ya teman-teman. Jadi ini yang bikin batuk ya teman-teman. Kalau untuk ngambil sini ya teman-teman, langsung entong-entong sini. Ah ini pakai. Ah ini ada yang ganjel ini ya. Ini yang bikin batuk nggak sembuh-sembuh ya, ini anginnya sini. Nah, pakai ini ya. Jadi langsung kena sasaran yang di dalam itu. Nah, ini kena ya teman. Kalau pakai ini nggak masuk kadang teman. Pakai ini langsung, nah masuk, masuk ini. Belum dikeruk udah merah kan. Yang saya bilang tadi ini pasti nanti gosong. Soalnya udah numpuk angin, makanya batuknya nggak hilang-hilang. Nah ini dientong-entong sini ya, ambil sini. Nah ini tempatnya batuk ya teman-teman, ini nggak hilang-hilang ini kalau nggak diambil sini nih. Ada yang ganjel sini. Kalau ada temannya, saudaranya yang batuk atau masuk angin nggak hilang-hilang sini ya teman-teman. Nah, ambil ini, ada yang nyangkut di sini. Nah ini, nah sini, nah ini.
Ini untuk mengatasi sesak nafas atau batuk-batuk yang nggak hilang ya teman-teman. Tapi diimbangi minum jahe atau apa itu obat batuk yang rekomendasi dari dokter ya teman-teman. Nah ini, nah ini pakai, ini keras sekali teman-teman ya. Ini minyak mobil. Oh gue ndelek. Awakmu siji sing guru, ketleo. Oh sikilmu aman, mari ngene bla. Dadi ben iso lengkap. Iya, tenang ya bla. Ketleo. Nah ini langsung merah ya teman-teman ya. Nah, ini soalnya masuk angin. Kasep kalau nggak percaya ini langsung gosong ini. Oh, gosong sini. Oh, langsung gosong ini. Ini belakang ngendong-ngendong ini ya teman-teman ini. Oh, gosong langsung ya. Sakit Pak Kat? Pindah aja Pak Kat. Nah, langsung gosong sini. Ini masuk angin kasep ya teman-teman. Masuk angin dibiarkan terlalu lama ini. Nah ini sini tempatnya ini masuk angin. Nah, langsung gosong ini ya. Gosong langsung. Ini oke. Ini gosong ya ini. Langsung bapaknya ini nggak tahan sakitnya ya teman-teman, soalnya ini sedotannya kuat kalau orangnya masuk angin beneran ini. Kalau nggak terlalu masuk angin nggak terlalu nyedot ya. Oke. Ini hasilnya teman-teman, lihat ini. Nah ini masuk angin, jadi batuknya nggak hilang-hilang deh itu, karena anginnya tuh numpuk di situ ya teman-teman. Nah, di belakang ngentong-ngentong itu, kalau masuk angin sesak nafas diajar situ ya teman-teman. Nah ini kosong semua, keluarnya banyak yang masuk angin di sini. Karena apa itu? Sering jaga malam ya teman-teman, untuk jaga kampung biar aman ya. Oke, duduk Pak Kat. Apa sih penting sih bisa kata. Ini kata beliau. Masa saya mulai Jun? Balik kita. Tak melok picut melok ngentut tak.
Gimana setelah dipijat? Terasa enteng. Nah, kayak tadi kayak ada yang ganjel ya di belakang itu ya. Setelah dipijat tadi itu ada yang ganjel di belakang ngentong-ngentong ya teman-teman, karena itu ada penyumbatan ya di daerah itu, makanya batuknya nggak hilang-hilang itu di entong-entong sini nih, ada penyumbatan angin juga ya teman, makanya merah sekali tadi gosong setelah dipijat. Alhamdulillah langsung enteng ya. Iya, enteng. Langsung mudah-mudahan batuknya hilang ya. Amin. Mudah-mudahan cepat sembuh. Nanti yang jaga jadi semangat ya teman-teman, karena sehat semua ya. Oke, sudah dulu ya teman-teman. Ini masih ada yang punya keluhan kakinya kesleo yang oke, udah dulu. Lanjut yang satunya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini boleh ya? Rena boleh, sikilmu boleh.